conchetumare, weón. No quiero ir al colegio, despertador culiao, cállate. Viejo culiao. Hola, ¿quiere que le diga? Estás cansado de llegar siempre al colegio de los primeros gracias a tu maldito despertador que se despierta en la mañana siempre. Papá. Papá. Pues ahora tengo la nueva solución. Viejo Tu culiao. despertador que no despierta. ¡Wow! ¡Es genial! ¡Un despertador que no despierta! ¡Wow! Salud. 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 Hola. El falta. Hola. Voy a llegar El tarde al falta. colegio como hueón gracias a El tu falta. despertador que no suena. Está penetrable. Controla la callampa con maricón. Ya, bueno. No, nada. Bueno, llama ya al número que aparece en pantalla y podrás llevarte tu super reloj que no despierta. Y además podrás llevarte tu control para control remoto totalmente gratis. Sapo reculio. Papá. ¡Wow! Ya te has llegado a los primeros como un estúpido de mierda. Pero ahora, con mi nueva alarma, puedo llegar tarde como cualquier weón. ¡Es increíble! ¡Wow! Sapo reculio, chupa la verga. Está grabando.